Songlabarini Tipra Motha join wnai bono khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Tini Songlabarini Tipra Motha join wnai bono khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Bubagra ayuk lokthu. Ayuk lokthu, ayuk lokthu. Bubagra ayuk lokthu. Ayuk lokthu, ayuk lokthu. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. O hambai, tini Songklapra and Satchan Gram Panchayat chini Tipra Mothani kaisa joining program. Pura o Satchanni o 5 number ward General Panchayat ni o jagani Tiprasarok pura panchayat no jottono Tipra Motha o joining khlaikha. O joining o chini full family and full panchayat phai sopaijak. And chini oro 175 voter and 45 family jotono phai sopaijak. And chwng tini borokno khabai khukbai lamsao chini Tipra Motha o. And joto Tiprasarokno ang khakbai khukbai chini bubagrani ongoi ang jotono lamsogo. Bwskangni salo o Tiprasarokno logeo twinai, ek loge khlainai, chwng yapri senai, chini Greater Tipraland ni chobao, chini thansa ni chobao, chini o movement no chwng ek loge khlai jotono againai, chini Greater Tipraland no lana bagwi, chini Greater Tipraland no manna bagwi, chwng joto Tiprasarokno chwng tabok thansa khlai tongo. And ek loge khlai ekta platform o chwng twi phai tongo. Jati chini bubagrani khorang bai chwng o Greater Tipraland no dakti dakti no manna bagwi. Bini bagwi chwng je nai tongnai Tiprasarokno bo chwng koina muchugo, nogo asui ta tongsidi, siring siring ta tongsidi, chini o thansani choba o phaisidi. O choba chwng saichukni bagwi ya. Chwng sakni bagwi je chwng jotto Tiprasani bagwi chwng choba khlai tongo, thansa khlai tongo. Bini bagwi chwng jottono kaisa platform o twna chesta khlai tongo. O thansani khorang khwnawi, bubagrani khorang khwnawi, tini o Songklaprani Gram Panchayat ni Tiprasarok jottono phai sopaikha, pura para chukti no chini Tipra Mothani bana ram phaikha. O chini movement no loge rwnai hinwi. Borok bo sao Greater Tipraland, chini Greater Tipraland. A bagwi o Greater Tipraland no manna bagwi chwng bubagrani loge rwnai and Tipra Motha himnai and bubagrani loge rwnai chwng sao pran tongsok sak chwng yak bai thang himwi mansok chwng loge rwnai hinwi nai borok bo okhorjak and borokno ang ani bwkha bai, ani kha bai ang paiphlaiya hambai ma yapharo je o chini Greater Tipraland no chajagwi borok Tipra Mothano support khai Tipra Motha o phaima bagwi ang borokno ani kha bai khuk bai lamsogo. Hambai.